Bonswar e byenveni pour swiv nou bilten pour sa Mardi le 14 Zilyet 2020. Nou vwar bann gran tit. Minis responsab pour tourizm i dir ki se semenn prosenn ki desizyon pou pran lo si vol komersyal pour pasaze pou rekomanse le 1 Out. Departman Lasante i dir ki bann maren abor bato ton ki'n ganny COVID-19 pe komans rekipere e napa nouvo dimoun ki'n teste pozitif. 133 biznes i fer laplikasyon avek Departman Lanplwa pour fer serten zot travayer aret travay. Minis pour Lagrikiltir i dir gouvernman pe fer demars pour al pran later avek bann fermye ki pa pe devlop sa bann later lagrikiltir. Nou vwar bann detay sa bilten aprezan. Se semenn prosenn ki nou pou konnen si vol komersyal pou rekomanse le 1 Out. Minis responsab pour tourizm in dir ki desizyon pou pran apre ki komite o nivo dirize par Prezidan Danny Faure i agree ki preparasyon lo tou nivo dan tou bann sekter i an plas pour anpese ki COVID-19 i propaze e osi kapabilite pour detekte e zer bann ka COVID si i annan. Komite o nivo ti zwenn bomaten pour fer en premye bilan lo bann mekanizm ki an plas e zot ekspekte rezwenn ankor le 21 Zilyet, sa ankor dan en semenn. Miting o nivo ki normalman fer State House ti fer kot sant konferans STC semenn latanye. Sa ti pou permet annan zistans ant bann o zofisye akoz lasal STC i pli gran ki lasal State House. E rezon prensipal pour sa rankont ti pou fer en bilan lo bann mezir ki sak sekter in met an plas an preparasyon pour pei reakeyir bann vol komersyal. Minis responsab pour tourizm, Didier Doglé, in dir ki nivo preparasyon dan mazorite lorganizasyon i lo en nivo akseptab. Me i ankor annan en kantite pour nou fer, pour nou kapab dir wi, nou'n pare pour nou ouver le 1e. E i pou annan en dezyenm review e evalyasyon ki pou ganny fer le 21 Zilyet, vedir semenn prosen. E la, nou ekspekte pour dir tou dimoun i kapab dir pour dir zot 90 ouswa preski 100% pare pour reouver Sesel. Sinon, probableman gouvernman i pou bezwen revwar son pozisyon konsernan reouver Sesel le 1 Out. E sa pa en keksoz ki nou ti a voudre arive. Minis Doglé in dir ki mazorite bann pti leta zil parey Sesel pe komans reakeyir bann vol komersyal, enkli Moris, ki bann vol pou komans ariv laba ver lafen sa mwan. Chairman Lasosyasyon Letablisman Touristik, Sybil Gardon, pe swete ki desizyon i an faver pour vol komersyal revin Sesel le 1 Out. Madanm Gardon in eksplike ki pou annan konsekans negativ pour Sesel si sa i pa leka. Fer konmsi semenn prosenn nou annan de nouvo sa meeting e Prezidan i dir non, nou pa pou ouver le 1 Out, nou pou bezwen postpone akoz nou pa pare. Tou bann keksoz ki nou'n met an plas, tou bann tour operator ki pare, ki'n rekomans vann Sesel, tou sa e tou, zot pou arete. Airline ki'n komans met zot booking online, zot pou arete de nouvo. Donk, ki pou arive? Zot pou dir, bon, OK, Sesel i pa lo priority list e zot pou al dan en lot landrwa. Epi kwa? Sa ve dir kwa? Lane prosenn, nou pa kapab espere tou sa letan. Nou bezwen realize ki nou bezwen met nou pare as a country pour nou ganny touris de nouvo vin Sesel. Sa menm sa ki nou bezwen met en ta keksoz an plas e popilasyon i bezwen met zot pare osi pour aksepte sa bann touris. Avan nou ti abitye ganny nou 1000 touris, 1000 e kek, 1500 touris par zour. OK? Dan peak period. Sa voyaz la, Out, Septanm, probableman nou pou vwar avyon pe vini avek 14 dimoun, 30 dimoun, petet 50 dimoun maksimonm. E la, lakantite volume ki bann avyon pe gannyen la konmela. Annan bann flights ki pe anvole avek de trwa dimoun. Me selman bann airlines, akoz i pe fer sa, akoz i le build sa konfyans dan dimoun pour dir i OK to fly. Pour komanse, pou annan selman 41 dan plis ki 700 letablisman touristik ki'n ganny sertifye e pare pour akeyir viziter. Madanm Cardon in dir ki i annan divers rezon pour sa, enkli plizyer letablisman ki'n dir ki zot pou reouver pli tar, menm lannen prosen. Si tou i al byen, de laliny aeryen pou komans fer vol an Out. E Minis Doglé in fer resorti ki Air Seychelles i kapab kapitaliz lo sa sitiasyon. Zis Etihad avek Ethiopian Airways ki'n dir nou kan pou vini. Apre Condor in anvoy pool nek an Desanm, Edelweiss in dir nou an Septanm ki zot pe vini. Ou war deza ou annan en tre limite lakantite lakonpannyen aeryen ki pe vini. E sa i pou annan en gro lenpak lo lakantite touris ki ava vini. Akoz la avan ti annan 14 lakonpannyen ki ti pe deservi Sesel. La pour le moman nou annan zis de ki dir nou ki kapab vini. La kot Air Seychelles i kapab step in, par egzanp, i kapab fer bann chartered flights, parey nou ti pe regard avek Izrael resaman, menm ek Lerop, si posib, nou a bezwen regarde, menm avek Dubai, si Emirates pa pe vini. Air Seychelles kekfwa i kapab bous sa trou, al Dubai, pran bann touris, desann avek Sesel. Pour son par, Chairman Lasanm Komers ek Lendistri, Oliver Bastienne, in donn langazman pour travay avek bann pti biznes pour ki pei i pare pour le 1er Out. Nou pa kapab debout pour dir, a, nou pa kapab fer sa, nou pa kapab fer sa. Fodre nou tou nou ralye deryer the fact ki nou anvi ouver le 1er Out. Yes, nou recognize ki nou bezwen pran sa bann review ki enportan. E nou reste angaze pour fer sir ki nou kapab travay avek sa bann diferan biznes ki nou kapab met nou pare pour ler vreman nou rekonmans bann commercial schedule flight. Desizyon final pou pran apre ki komite o nivo i zwenn le 21 sa mwan pour agree si tou mekanizm pour anpese ki COVID-19 i propaze i an plas. Departman Lasante in anonse ki bann maren abor bato ton ki'n ganny COVID-19 pe konmans rekipere konpare avek semenn pase. Komisyoner Lasante Piblik, Dokter Jude Gedeon, ti dir sa dan konferans lapres apremidi. In dir ki depi Merkredi pase, zot in fer anviron 400 tes lo sa bann maren. I annan kantite travay ki'n ganny fer pandan sa de trwa zour ki'n pase, sirtou pandan weekend. Letan nou'n konmans retest sa bann maren Merkredi pase. Nou'n annan an tou preske 400 tes, zis depi Merkredi, zis pour maren. Plis bann dimoun ki sorti an karantenn, plis bann lezot dimoun ki pe vwayaze. So, kantite tes in ganny fer, ziska ler aktyel la, laboratwar an total in run plis ki apepre 2000 tes an tou, PCR, an total. Me zot a remarke pour dir total de bann bato Espanyol, i annan 91 ka an tou ki'n detekte. E ladan, nou war pour dir, e bon, i annan 24 nou asire zot teste negativ, savedir zot fini rekipere. E de sa 67 ki aktiv, nou konnen 37 sirman zot ankor pozitiv, sa 30, laboratwar pe analiz deta, pe konpar avek deta ki bato in donn zot. E nou prezime dan sa 30 osi, en bon pe zot pou negativ. So, parey nou vwar, recovery rate i deza konmanse. Semenn pase ti napa dimoun ki ti'n recover. La nou deza konmans vwar dimoun ki'n recover. Napa personn ki'n antre dan staz kritik. I annan kat tes bezwen refer akoz sample pa ti adekwat. Bezwen refer sample pour refer. Parmi Seselwa, ziska ozordi nou annan 13 ka pozitiv. Zot a remarke ti annan sa sis ki an se moman i aktiv, ki dan sant izolasyon. E nou annan set dimoun ki dan nou 11 depi avan ki'n fini rekipere. Sa depi nou premye bann. E dan sa premye bann ki'n fini, dan sa premye set, 11 dimoun, ti annan kat ki ti etranze. Ti annan sa de Dutch, ti annan en Ukrainian avek en Morisyen. Alor, sa total an se moman, bann ka aktiv, nou annan en maksimum 73 ka aktiv. Semenn pase ti bokou plis ki sa, zot a rapel. E once nou fini analize by Zedi, nou pou kapab dir zot, nou pe prezime ki by Zedi nou pou annan mwens ki 50 dimoun ki pou aktiv. Si nou pa detekte okenn nouvo ka, setadir. Nou kontan pour dir ki personn pa antre dan staz kritik ziska ozordi, e napa okenn lanmor. Lo son kote, Sef Egzekitiv Lazans Swen Lasante, Dokter Danny Louange, i dir an prensip zot pa oule melanz dimoun dan sant izolasyon Perseverance. Sa i swiv kestyon ki'n annan konplent ki en dimoun ki pa'n teste pozitiv in ganny mete dan menm lasanm avek en pasyan ki'n ganny kontak direk avek en dimoun ki pozitiv. An prensip, nou pa le melanz dimoun ansanm, an prensip. Si nou pa konnen si ou pozitiv oubyen ou negativ, an prensip nou pa le melanz dimoun ansanm. Sanmenm sa ki nou'n move Family Hospital. Anse Royale, i ti annan kapasite pour kit dimoun separe, me pa ti ase. Sanmenm nou'n move Family Hospital. La Family Hospital i annan de seksyon. I annan en seksyon ki bor nou kit bann dimoun ki pozitiv. Bann dimoun ki pozitiv, akoz ou'n turn pozitiv, ou kapab melanz, met zot dan same cubicle, dan same lasanm. Sak lasanm i annan senk lili. Apre i annan son twalet pour sa lasanm. Be bann dimoun ki nou, letan nou'n fer evalyasyon, nou vwar ki nou bezwen fer tes COVID, nou met zot, sirtou bann ki annan sentonm, nou met zot Family Hospital. E laba nou osi an prensip nou kit zot separeman, si zot pa'n viv ansanm oubyen si zot pa'n an kontak ansanm. Pour le moman la nou napa maren dan kote ki bor nou pe fer investigation. I annan bann dimoun ki kontak avek bann maren. Pa maren, eskiz mwan. Bann dimoun ki an kontak avek bann Seselwa ki pozitiv. Mon osi mon tande i annan sa ki pe ganny sirkile. An prensip nou pa devret pe met zot ansanm. Si i ariv en ka ki zot ganny mete ansanm, si nou kapasite pa ase, nou met zot separe, fer sir ki zot annan en physical, par egzanp, physical distancing, servi PPE strikteman pour fer sir ki sa de dimoun pa kontamin enn ou lot. Me mon konnen i annan en mesaz ki pe ganny sirkile an se moman. Nou'n fer nou staff tyeke avek Family Hospital pour fer sir ki sa pa arive. E si i pe arive, nou fer sir ki nou rezourd imedyatman. Depi mwan Mars, bokou dimoun in perdi zot lanplwa akoz sitiasyon COVID-19. Departman Lanplwa i dir ziska prezan 133 biznes in fer laplikasyon pour fer serten zot travayer aret travay. I annan antou plis ki 1200 travayer, ki konpri 745 travayer Seselwa e 470 travayer etranze. Dan sa 133 laplikasyon, Minister Lanplwa in aprouv 42, e sa i konsern 262 travayer Seselwa e 198 travayer etranze. Me Direkter Relasyon Travay kot Minister Lanplwa, Steve Monet, i dir ki i annan lakonpannyen ki pe profit e abiz sa sitiasyon COVID-19. Nou trouve ki sa moman ki nou pe pas atraver la, le moman COVID, bokou lanplwayer pe rod diferan rezon. En legzanp, pour tir serten travayer ki zot feel, zot pa anvi la dan zot lorganizasyon. E nou, Departman Lanplwa, nou kategorikman kont sa. OK, nou anvi dir travayer ki zot annan en drwa, anmenmtan ki lanplwayer i annan tou son drwa pour li revwar son biznes, revwar son loperasyon, me anmenmtan sa travayer i annan en proteksyon li. Lo kote benefis, bokou lanplwayer zot pe met en dat, en legzanp, zot ekri Departman Lanplwa, zot dir nou anvi fer nou travayer arete apartir le 1er Zilyet. E li sa lanplwayer i ekri nou sa let le 25 Zen. Me prosedir, wi, Nancy, lalwa i fer provizyon, i donn nou 21 zour pour donn nou determinasyon. Savedir ou pa zis met en let ozordi, demen departman i aprouve, i dir ou i aprouve. I tou en prosedir. So, kantmenm nou pa ankor donn ou larepons, ou pa pou kapab fer sa travayer arete. Sa travayer, li, i reste ou travayer, i pou kontinyen ganny en saler ziska ler nou Minister nou dir ou, ou laprouvasyon in aprouve, ou bezwen donn li en mwan notis, pey li son konpansasyon, pey li son bann konze ki pa ankor pran, pey li ziska son dernyen zour travay. I pa anpes sa lanplwayer touzour dan miting konsiltativ dir avek sa zofisye konpetan ki mannyer mon biznes i ete, mon kapab afford pour pey sa travayer ziska le 1er Zilyet. I bezwen annan en lagreman between sa travayer avek sa lanplwayer. Me ou konman sa lanplwayer, ou pa kapab dictate. Ler ou apply redundancy, kondisyon ki vin avek laprouvasyon redundancy, ou pe pey sa travayer en mwan notis, ou pey li son konpansasyon regardless si i annan 5 an, 3 an, 2 an, 1 mwan, 2 mwan dan ou landrwa travay, ou pey li son saler up to the last day ki'n travay. Savedir si ou pa ankor pey li pour Avril, Me, Zen, i pou ganny kouver dan sa package redundancy li. Akoz ou exit package, sa travayer la, sa lanplwayer bezwen pey tou sa ki i dwa, e submit proof. Dan lensans ki sa lanplwayer pa donn nou laprev konmkwa in fini settle peyman e benefis sa travayer, en case prosecution i pou ganny mete kont sa lanplwayer. Minis pour Lagrikiltir ek Lapes, Charles Bastienne, in dir ki gouvernman pe fer demars pour pran later avek bann fermye ki pa pe devlop sa bann later lagrikiltir. In dir ki malere ki bann fermye pa pe profit sa bann later pour kapab prodwi manze pour pei. I ti pe reponn kestyon zournalis lo ki pou arive avek sa 14 morso later ki gouvernman ti'n ofer lasosyasyon fermye dan sa peryod COVID-19 pour prodwi fri ek legim pour konsomasyon lokal. Lasosyasyon, en lasosyasyon partikilye pa ti neseserman oule sa bann later, akoz zot pa neseserman dan sa pozisyon pour zot allocate sa bann later. Me nou gouvernman ki nou'n fer, nou'n go back pour nou fer nou travay parey nou ti abitye fer. Dan lesans se ki minister atraver son, pa minister, minister ansanm avek Lazans Lagrikiltir, nou'n ale pour nou, lafason ki nou ti pe allocate later avan, pour nou allocate li dan menm mekanizm. Nou'n ekspekte by pli tar Out, Septanm, nou pou annan plizyer morso later ki nou pou allocate dan fason ki bann dimoun ki'n fer zot laplikasyon pandan tou sa bann lannen, ki mannyer zot ganny konsiderasyon. Travay preliminer in fini ganny fer lo la, e si tou keksoz i al byen, parey mon'n dir, dan Out, Septanm, nou kapab fer serten alokasyon. Toutfwa, toutfwa, pa bezwen esper sa 14 morso later pour plante. Nou pa bezwen esper sa. Akoz mon dir sa, se akoz mon'n fatige dir dan bann interview letan mon'n annan, omwen 60% bann later ki nou'n allocate avek bann fermye, bann fermye pa prodiktiv. OK? Si bann fermye ti prodiktiv, fransman pour dir ou, nou pa ti pou konnen ki nou pou fer avek fri ek legim dan sa pei. Me malerezman, malerezman, zot pa neseserman pe prodwi lo sa nivo. Gouvernman li in vin avek tou bann incentive posib pour nou kapab donn zot. COVID in tap nou, nou'n fer mannyer nou antre, nou vin sa kousen pour siport zot. Me malerezman, sa ki pa pe prodwi, still pa pe prodwi. E vwala kot gouvernman, konman en dernyen, konman as a last resort, nou vwar nou pour antre, pour retract, setadir repran sa bann later pour ki nou kapab reallocate ek bann lezot dimoun ki kapab plante. Minis responsab pour Finans, Maurice Loustau-Lalanne, in enform Lasanble lo bann mezir ki gouvernman pe pran pour kontinyen ed bann biznes ziska omwen Desanm sa lannen. Minis Finans ti pibliy an detay sa bann mezir lasistans semenn pase. I ti anons, par egzanp, ki tou biznes tourizm pou ganny lasistans finansyel ziska Desanm. Sa i osi aplik pour bann biznes ki lye avek lendistri tourizm, tel ki bann laboutik souvenir. Ozordi, Minis Loustau-Lalanne ti konfirm sa bann mezir dan son larepons en kestyon irzan ki dirizan lopozisyon ti anmenn devan Lasanble. Nou ankor dan sa Bidze, nou ava regarde ki mannyer Zilyet, nou fini avek Zilyet pour nou represize kot nou pe ale. Mwa d'Out, si sityasyon i kontinyen, nou ouver airport e sityasyon i amelyore, nou pou kapab tenir. Me si pa leka, e sityasyon ki enserten i kontinyen, nou pou bezwen regarde kwa ki nou pou bezwen fer. So, sa lensertitid i ankor la, e i reste dinamik, e mon bezwen met sa lo latab. Minis responsab pour Lozman, Pamela Charlette, ti dan Lasanble Nasyonal bomaten pour reponn kestyon bann manm lo size larzan ki kliyan in pey PMC an 2018 e 2019. An partikilye, ti annan bokou kestyon lo bann aryeraz oubyen bann loan ki kliyan PMC pa pe peye. Dan son kestyon, MNA Waven William ti oule konn larzan ki PMC in ranmase 2018, 2019, me osi enportan ki ti oule konnen, sete ki kantite larzan PMC pa'n kapab ranmase kot kliyan pa pe pey loan. Dan son larepons, Minis Pamela Charlette ti fer remarke ki i annan de keksoz la. Bann lakaz ki PMC i lwe avek kliyan, e lakaz ki kliyan pe peye ki pou vin pour zot evantyelman. Minis Charlette ti dir ki an 2018, 747 kliyan ki pe aste zot lakaz in trouv zot dan en sitiasyon kot zot pa ti pe pey zot loan. Sa i reprezant 14.7 milyon roupi. An 2019, ti annan 715 e i ti reprezant 14.9 milyon roupi. konsernan bann lakaz ki dimoun pe lwe avek PMC, aryeraz ti'n ariv 15.7 milyon roupi an 2018 e 13.2 milyon roupi an 2019. E sa in akimile pandan plizyer lannen. Apre COVID-19, sitiasyon pe kontinyen deteryore, dapre MNA William. Bokou dimoun pe fer fas avek en sitiasyon finansyel difisil. Alors, i ti oule konnen ki minister ki responsab pour lakaz pe fer pour esey remedye en pe sa sitiasyon. Ler bann kliyan pa peye, PMC osi pa kolekte larzan, me i osi i bezwen larzan pour fer bann lezot expenses ek bann maintenance lo lakaz. Sa sitiasyon ki nou ladan la, PMC in revwar en pti pe lo en case-to-case basis. I annan dimoun ki'n vin apros zot, e bann keksoz ki pe konsidere i konm swivan. Par egzanp, i annan grace period ki pe donn dimoun, si zot pa kapab fer zot repeyman. Dezyenmman, apre ki bann dimoun i vin kot zot, zot fer en pti assessment, e la zot war si sa dimoun i bezwen en reduction dan son repayment, then i osi en keksoz ki zot konsidere. Me selman parey mon'n dir, Mr Speaker, sa i on a case-to-case basis, bann dimoun ki war i dan difikilte, i aprose, e deza i annan bann dimoun ki'n vini pour fer sa bann konsiderasyon koumsa. Eski minister i pou esper bann dimoun vin kot zot deza, par lefe ki i deza konnen lekel bann dimoun ki pe fer fas avek problenm, pa ti ava bon si minister ava osi revwar sa lalis, sa lakantite dimoun pe ganny problenm avek aryeraz, pour osi konsider zot dan sa revizyon? Mr Speaker, parey mon'n dir, i annan bann revizyon parey bann dimoun ki'n ganny afekte direkteman avek COVID lo zot kote repeyman. Me bann dimoun ki deza annan problenm, PMC i deza an konsiltasyon avek zot. So, i annan travay ki pe kontinyelman ganny fer avek zot lo en baz endividi pour zot kapab fer zot repeyman e fer bann laranzman. Se sa ki nou pe dir. Nou pe dir ki, parey mon'n dir dan mon lentervansyon avan, PMC i zwenn sa bann dimoun e i annan bann lentervansyon, bann repeyman, laranzman ki zot fer avek endividi pour zot kapab repey zot lakaz. E bann ki ganny afekte avek COVID, sa bann keksoz ki nouvo e sa osi pe ganny konsidere. Dirizan lopozisyon de son kote ti oule konnen si i annan kek legzersis ki pe fer pour enstri kliyan lo zot responsabilite e fer zot mye pour pey zot loan pour ki lezot i kapab ganny lakaz zot osi. The worst, if worst comes to worst, i annan bann aksyon legal ki nou pa anvi vreman al ladan, me selman parler i neseser, i fors nou fer li. Si en dimoun ki nou'n angaz li, nou'n fer sa konversasyon, nou'n konsilte avek li, e nou war li pa pe fer, li menm li pa pe fer sa zefor. Me avan i ariv sa nivo, i annan bokou, parey mon'n dir, i annan bokou meeting avek sa kliyan, bokou laranzman ki ganny fer e i ganny monitor par sa komite regilyerman pour fer sir ki sa dimoun at least i pe repeye. Ti osi annan sizesyon ki i annan defwa, i annan defo dan konstriksyon. Dapre Msye Ramkalawan, kliyan parfwa i ganny dir ki kou travay reparasyon pou ganny azoute lo zot loan. Normalman, si i annan en structural defect, i within liability sa kontrakter, sa kontrakter i fer li menm. Me osi i annan bann structural defect ki nou war en pti pe pli tar. E sa nou assess through lenfrastriktir Minister, e apre nou fer. I pa neseserman si en structural defect ki sa dimoun i pran sa kou li menm. Nou fer nou, i annan ki fer. Lezot kestyon ki ti monte dan sesyon kestyon-repons, ti lakaz ki ankor kouver avek Leternit Anse Boileau, dezyenm staz redevlopman Nageon Estate Pointe Larue, konstriksyon proze 24/24/24 Glacis, sor en fanmir Karana ki pa ankor ganny zot lavant later apre plizyer lannen, e osi sa kestyon kare later kot sant biodiversite Barbarons ki pe ganny servi pour rezon agrikol. Fon Pansyon in ofisyelman met dan lanmen PMC 42 unit condominium Ile Perseverance. Gouvernman in aste sa 42 unit avek Fon Pansyon pour en sonm 68.5 milyon roupi. Sa i swiv lanons fer par Prezidan Danny Faure dan son diskour Leta Lanasyon lo lentansyon gouvernman pour aste sa bann apartman pour benefis bann zenn profesyonnel e an partikilye bann ki sorti lo bann zil pros. Transfer sa bann fasilite ti fer resaman kot Minis responsab pour lakaz, Pamela Charlette, ti prezant Sef Egzekitif Fon Pansyon, Lekha Nair, tyek peyman lo lapar gouvernman. I ti osi resevwar lakle pour sa bann apartman. Dan sa seremoni ti osi annan sinyatir lagreman transfer ant Sef Egzekitif Fon Pansyon, Madanm Nair, e korporasyon ki zer propriyete gouvernman, PMC, Evelina Anta. Dan sa condominium, i annan 18 unit en lasanm ki pou lwe e 24 unit de lasanm ki pou vann avek bann aplikan. Sa ti dernyen size dan nou bilten pour tanto. Mon rapel ou bann pwen prensipal avan kite. Minis responsab pour tourizm i dir ki se semenn prosenn ki desizyon pou pran lo si vol komersyal pour pasaze pou rekomanse le 1er Out. Departman Lasante i dir ki bann maren abor bato ton ki'n ganny COVID-19 pe komans rekipere e napa nouvo dimoun ki'n teste pozitif. 133 biznes i fer laplikasyon avek Departman Lanplwa pour fer serten zot travayer aret travay. Minis pour Lagrikiltir i dir gouvernman pe fer demars pour al pran later avek bann fermye ki pa pe devlop sa bann later lagrikiltir. E se la ki bilten i terminen. Mersi bokou pour latansyon e bonswar.